Mès a l'estable, ieu ai marchat amb la lantèrna, montar de naut al palhèr amb la lantèrna, e anar pasturar las bèstias amb la lantèrna. Aviam pas l'electricitat. Ò! Ieu me som servit de la lantèrna per anar a l'estable, per anar al palhèr de naut, donar de manjar a las bèstias. E ben, amb la lantèrna. E cossí? Vesiás pas grand causa amb la lantèrna, eh? Sabes çò qu'es una lantèrna? Ò, ò. Mas sai, mas sai. E alavetz, aviá quatre carrèus. Ò. Un chic d'òli dedins, de petròli, non? E emploiavas d'aquel òli, d'aquel òli, d'aquel oliau qu'apelavan, oliau. E mès amb l'essença marchava plan. Ò, ai esclairat, es que esclairava pro plan. E ben, aquò emploiàvem dins la lantèrna. E dins la lantèrna i fotiá, disiás quicòm coma aquò. E metiás aquí l'òli, e voilà, e marchava coma aquò. E esclairava, esclairava coma una vièlha lantèrna, coma dison.